Raga nak éran kén ibu-ibu kurenan raksasa, éran raga. Mawinan éran, terus terang kenyataan jani ngedékin PB ka carik benu sing nyak. Ah, pok selem nyén mua sabun pepaya usak nyén kéto. Kubuné cenik-cenik to di uma-uma to, onya wang mengkono to onya to. Wang mengkéné ada sing nyak nu. Adan ba jumah nusuk moti pas man pis 5 tali. Oh? Ngedékin PB di carik man pis 50 kutang. Nusuk moti man 5 tali jemak. Oh? Apané konslet? Ngorang lantas, wéh, gumi usak jani ada sing gaén, pok. Aduh, alih-alihin kéweh jani adi gumi usak sing otak stres to. Jani ba gaén bak liu jani apa, gaén apa ada jemak gaén, yang penting halal. Mat nagih dadi pegawai negeri dogén. Ijazah barak makeraban. Memaksa pang man kan, ambil jalan pintas, nombok. Tuh. Man baget, waktu yang lah skill, wak mula belog tuh, ba dadi pegawai negeri. Masuk jam 8, ilang jam 10, pragat ngalih kamar short time gén terus. Baru cenik gaji, wah, unjuk rasa bau. Kesadaran diri sendiri itu perlu. Kayang iraga aja masih penting sing itu, nah, udah timpal lagi nurin. Ah, bes liu ngomong. Éng, bungut nanti malu sebak-sebak, cerobak puli ke cara gawingin. Nuturin timpal doang anggon di awakné sing ada. Dan nep empa bungut. Yan menep buin pelih raga undang mai ngomong orang ini gitu. Adi menep dalah bangka dalah ada gitu raga ini. Pedalem masih nyama raga nak liu pedalem gitu, gitu. Nama bali pedalem 10 tali 8 tali karcisné gitu. Panitia masih pedalem masih tuh. Pang idang ya masih ngon mayah raga, pang kembali dana dong itu, itu. Nak makejang pedalem masih terus terang tuh. Iraga tapi iraga ngomongnya ada, makanya raga serit adané blong, blong itu rim sing ugut, blong betul adané. Apa ada kalau orang ada, ada sing ada yang kén orang. Modél-modél kéto kan sebung. Kéweh bali aliné. Jani masiat pamati-mati ndo. Né lawan tuh, tuh, aku héran ati. Pragat. Pragat ja sing gitu. Gitu. Liang yo. Jang liang. Wah, bat-bat. Bapu sing unduk. Setut wah kembali gitu. Engkén? 1-0. Saya kan sing artinya saya ini kan anu apa anu? Deng adeng nak bungut ngomong. Bungut terbungut buaya gini. Artinya saya tuh artinya tidak rugi punya anak buah cik itu maksudnya gitu, ngerti, Pak? Wah, anak buah sudah di bos kan. Wah, patuh dadi pemulung. Tapi kan apapun pekerjaan itu kan yang penting kan halal. Oh, halal. Sing mana apa helel, Nas. Makané iraga jani harus kéné, ngelah otak anggon berpikir. Oh, pikirin malu. Da énggal-énggal memutuskan sesuatu. Oké, kéto patutné, Dok. Kéto patutné. Utuh Déwa Ratu mémé, siat yudané tuh, tuh, tuh. La, la, la. Wah, winur situaning kunang ranang kadem. Oh. Wah. Tanang laran tumangki pejah-pejah kalagantu. Yatna. Wah, Ayo kue kelarasan tuh. Iya, iya, tiki pak, pak, mukti, buah. Pus, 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 eh. Pus, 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 eh. Ah, pus, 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 ah, ah, pus, ah, pus, pus, ah, oh, oh, aduh. Aduh. Ratu, Sang Kumakarna Ratu, tulung Ratu. Wah. Wah. Buset. Wah. Maring rananggana kasedang antuk Ida Sang Rama Déwa, Awatara Wisnu sané nyrwadi ka Mayapada. Nanging Sang Kumakarna ngarasa ngayubagia. Santukan Ida Sang Rama Déwa kayun ngruat sahananing papan Ida Sang Kumakarna. Atman Sang Kumakarna miber aning langit ngungsi genah manut kadi karman Ida. Sang Kumakarna ngrastiti ring Ida Sang Hyang Widi, sira uning bénjang pungkur malih nyrwadi. Ida ngulati mangda sida dados manusa maguna, maguna ring raga, maguna ring semeton sami, maguna ring jagat katekaning isinnyané. Dumugi, dumugi, dumugi sida kadagingin. Om Santi, Santi, Santi. Om.